dam cio hna maw? 2026 June ni 10 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawl ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Tedim Rikhuadar lampi um Mansang hleidonh cu hriamtlai phu pakhat nih bomb in an puahhnawh. India Myanmar ramri pehtlaihnak Chinram Tedim Rikhuadar lampi cung i a ummi Mansang Manipur hleidonh cu hriamtlai phu pakhat nih bomb in an puahhnawh kong tualchungmi nih an chim. June ni 7 zinglei suimilam 4 hrawng ah khan a si. Bomb puahkeh thawng cu a thang ngai i Lamzang khua zong in a thawngpang kan theih khawh. Bomb a puakmi ruangah cun varal i a ummi thlam cheukhat zong an rawk. Hika hleidonh hi India Myanmar ramri pehtlaihnak caah biapi bik in hmanmi a si i mizapi caah a biapi tukmi hleidonh pakhat zong a si. Hleidonh cu a hnuhraw lo nain a foundation cu a rawk ngai. Bomb a puah le cangka in Mansang hleidonh in Laitui khua lei ah motorcycle pakhat rang ngai in a kal thawng zong tualchungmi nih kan theih. Hi hleidonh bomb a puahhnawhtu hi SSPC ralkap an si lai ti cu kan zum lo nain zei bantuk hriamtlai phu nih an tuahmi dah a si ti tu cu dikthliu in kan hngal kho rih lo, tiah tualchungmi nih Tidim peng ah hrambunhmi chungrual ah an chim. Mansang hleidonh hi a liamcia 2024 kum June ni 8 zongah khan SSPC ralkap nih bomb puahhnawh in an rak hrawh bal ruangah mizapi har an tong i tualchungmi hna nih tangka tampi dih in tlangrian an rak hrilh i caan karlak chung caah an rak donh ṭhanmi a si tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Mansang hleidonh he aa naih biknak hmun i a ummi Lamzang khua ZYA phu ZYA Lamzang zong nih Mansang hleidonh cu tualchungmi hna le mizapi caah a biapi bikmi hleidonh pakhat a si caah tualchungmi dihlak nih venhim cio ding in forhfialnak an tuah tiah theih a si. Mindat khuapi ah SSPC ralkap nih jet fighter in bomb voili a thlak ṭhan. Chinram thlanglei Mindat khuapi nichuahlei hmun pakhat ah SSPC ralkap nih nizan June ni 9 zinglei suimilam 9 in zinglei suimilam pakua le cheu tiang jet fighter in voili bomb pariat a thlak ṭhan tiah Mindat peng thonglaknak hrampi nih an chim. June ni 2 ni thawk in nizan June ni 9 zing tiang SSPC ralkap nih Mindat khuapi le a pawngkam ah jet fighter in nifatin cunglei kahdohnak an tuah ruangah tualchungmi hna umnak inn 15 leng a rawk tiah theih a si. Chinram thlanglei Mindat peng le Kanpet peng chungah rallam a sialmi SSPC ralkap thazaang 2000 hrawng cu Chin Brotherhood chungtel CPU, CPA le ṭangṭi phu nih hlawhtling in kan kham khawh hna i kahdohnak ah a dirhmun chia ngaimi SSPC ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah i voi tam ngai bomb an thlak kong CPU, CPA nih June nili ni ah khan an thanh. India Central Cozah nih Mizoram um ralzaam hna cu rupee nuaih 50 man facang bawmhnak a pek ṭhan lai. India Central Cozah nih Mizoram ramkulh i aa dormi ralzaam 40,000 deng caah a voihnihnak bawmhnak pek ṭhan a timh i rupee nuaih 50 man facang bawmhnak pek ding in a tawlrel cuahmah kong theih si. Mizoram Department of Home Affairs sin in kan theih ning ahcun India Central Cozah nih rupee nuaih 50 man facang bawmhnak a pek dingmi cu phawtzamh ding in an tawlrel dih cang i atu hi pengkomh zungkip ah cu facang pawl cu an chiah cang hna. Atu June ni 30 hlan ah hin ralzaam pawl an phawtzamh hna lai tiah All India Radio News nih a langhter. A liamcia 2024 kum zongah khan India Central Cozah nih Mizoram ramkulh i aa dormi ralzaam hna cu a voikhatnak rupee nuai 50 man facang bawmhnak a rak pek cang hna tiah theih a si. Mizoram Department of Home Affairs cazin ning ah Mizoram ramkulh chungah hin Myanmar ralzaam 29,702, Bangladesh ralzaam 1671 le Manipur ralzaam 7344 an i dor tiah theih a si. Myanmar ralzaam an tam biknak hmun Champhai pengkomh chungah hin ralzaam 12,083 an i dor i facang quintal 4,460 phawzamh hna ding in timhlamhnak an ngei. A pahnihnak ralzaam an tam biknak hmun cu Lawngtlai pengkomh ah a si i facang quintal 2,850 phawzamh hna ding in timhlamhnak an ngei. Lawngtlai pengkomh chungah hin Myanmar ralzaam 6,328 le Bangladesh ralzaam 1,353 an i dor tiah All India Radio News nih cun a langhter. Mizoram ah Myanmar rammi pathum rithaisii tam ngai he an tlaih hna. India Mizoram ramkulh Champhai pengkomh ah Myanmar rammi pathum cu Rupi nuai 16 leng man hrawng a simi rithaisii tam ngai he an tlaih hna kong theih si. June 7 zinglei suimilam pakhat hrawng ah khan Champhai pengkomh palik le YMA Sub Headquarter YMA Champhai fonh nih Khankong Chageih pawng i a ummi Sungte khua lei ah an lunghrinhmi motorcycle pahnih cu an dirter hna i chekhlatnak an tuah hna tiah theih si. An chekmi hna motorcycle pahnih a khaltu cu Kalaymyo peng Hyadaw khua ah khuasami Rin Nei Mang kum 26 le Khuamawi khua ah khuasami Thang Lui Mang kum 21 an si i ṭha tein chekhlatnak an tuah ko hna nain an sinah rithaisii zeihmanh an hmu hna lo. Cu lio ah cun an pawngkam ah bek aa bei i ke in a kalmi a dang minung pahnih an hmuh hna caah chekhlatnak tuah an timh hna nain minung pakhat cu a bek chiahtak in a zaam caah a luat. Tangmi minung pakhat Kalaymyo Ṭangphila sangmi Stephen Mangbawi Thang kum 20 cu a bek he an tlaih. A zaammi minung pakhat nih a zaamtakmi bek pakhat le an tlaihmi Stephen Mangbawi Thang bek chungah cun KG 23 leng a ritmi rupi nuaih 16 leng man hrawng rithaisii tlang 12,100 an tlaih. Tlaih a tongmi minung pathum nih hin India Myanmar ramri Zokhawthar lei in rithaisii pawl an rak luhpi hi a si tiah Mizoram hrambunh Bengvarna Media nih a langhter. Rithaisii pawl he tlaih a tongmi Myanmar rammi pathum cu phungning tein dantatnak pek hna dingah le a zaammi an hawipa pakhat zong a rannak in an tlaih khawh nakhnga palik nih pehzulh in chekhlatnak an tuah hna lio tiah theih a si. Min Aung Hlaing nih ASEAN tonpumhnak ah aa tel khawh ve nakhnga Lao Foreign Minister an sawm ṭhan. Hramhram in nawlngeihnak a latu Min Aung Hlaing cu Christian ah cohlan dingin le ASEAN tonpumhnak ah aa tel khawh ve nakhnga ceihmainak ngei dingin Lao Foreign Minister Kong Phomhin cu Myanmar ram tlawng dingin an sawm ṭhan i June ni 12 in 13 tiang Naypyidaw ah a phanh lai kong Naypyidaw ral lei thawnglaknak hrampi le Lao ram thawnglaknak hrampi nih an chim. SSPC ralkap nih ni 100 plan an suaisammi chungah hin ASEAN chungtel ram vialte he an i pehtlaihnak a ṭhat khawh nakhnga zong aa tel i ASEAN Foreign Minister vialte cu Myanmar ram tlawng ding in an sawm hna hi a si. Cu pinah a rauh hlan ah ASEAN tonpumhnak ah aa tel khawh ve nakhnga zong ruahchannak nganpi an ngei. Atu i an sawmmi Lao Foreign Minister Thong Seven Fomin cu June ni 12 in 13 tiang khi Naypyidaw ah SSPC Foreign Minister Ṭim Maung Shwe le Min Aung Hlaing he an i tong lai tiah Naypyidaw ral lei thonglaknak hrampi nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiam in a luancia June ni 8 zongah khan SSPC ralkap nih Indonesia Foreign Minister Sugino cu Myanmar ram ah tlawng ding in an sawm i Naypyidaw ah SSPC Foreign Minister Tim Maung Shwe le Min Aung Hlaing he i tonnak an ngei. A luancia April ni 10 ah Min Aung Hlaing nih President rian aa khinh hnu in Thailand Foreign Minister, Malaysia Foreign Minister le Indonesia Foreign Minister cu Myanmar ram ah tlawng ding in an sawm cang hna i Naypyidaw ah an i ton cang hna. Cu hnu ah Lao Foreign Minister zong atu bantuk in an sawm ṭhan hi a si. SSPC ralkap nih 2021 kum ah hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in ASEAN nih Myanmar ram kong a phichuak kawlnak kong ah hnatlaknak phun nga an ngeihmi cu SSPC ralkap nih an tlamtlin khawh lo ruangah ASEAN tonpumhnak ah SSPC ralkap an i tel kho ti lo tiah theih si. Myanmar rammi 44 tal in ramdangmi 100 leng Malaysia nawlngeitu nih an ram cio ah an kuat ṭhan hna. Malaysia Johor ramkulh Pekannanas khuapi immigration zung nih an tlaihmi hna chungin Myanmar rammi 44 tal in ramdangmi 101 cu June thla a zarhkhatnak chungah khan anmah le an ram cio ah an kuat ṭhan hna kong Johor ramkulh immigration zung nih nizan June ni 9 ah an thanh. June ni 1 in ni 7 tiang zarhkhat chung lawngah khan Malaysia ram ah phungning loin luh ruangah tlaih a tong i thongthlak a tongmi hna chungin ramdangmi 101 cu Malaysia nawlngeitu pawl nih Kuala Lumpur International Airport in anmah le an ram cio ah an kuat ṭhan hna tiah theih a si. Anmah le an ram cio ah kuat ṭhan a tongmi ramdangmi hna cu Myanmar rammi 44, Bangladesh rammi 25, India rammi 13, Pakistan rammi 10, Thailand rammi pali, Vietnam rammi pali le Sudan rammi pakhat tiin an dihlak fonh minung 101 an si i zeitik hmanh ah Malaysia ram chung i an luh khawh ti nakhnga lo minchiatnak cazin ah an min kan khumh hna tiah Johor ramkulh immigration zung nih cun an langhter. Cu pinah a luancia June ni 7 zan suimilam 9 hrawng zongah khan Malaysia Kelantan ramkulh Tanah Merah peng Lalang Pephuyu lampi cung i a ummi Chekei ah UNHCR card a lem aa tlaihmi Myanmar rammi pahnih le motor khaltu Myanmar rammi pakhat tiin an dihlak fonh kum 21 in kum 28 kar minung pathum cu Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih hna i dantatnak pek hna dingah pehzulh in chekhlatnak an tuah cuahmah hna tiah theih a si. Yisaco khuapi sangbawi pakhat le a fapa Pyusawṭhi pakhat PDF nih an thinhawm hna. Myanmar ram Yisaco khuapi ah tualchung mi a lamkip in harnak a petu hna sangbawi pakhat le a fapa Pyusawṭhi cu tualchung hriamtlai phu nih an fimhlawm hna kong Yisaco peng Pakapha nih nizan June ni 9 ah an thanh. June ni 8 zanlei sang ah khan Yisaco khuapi number 4 sang ah SSPC ralkap nih rian an khinhmi Sangbawi Lun Myo Aung le a fapa Pyo Saw Htee Ye Man cu tualchung hriamtlai phu nih tlaih hna ding in an umnak inn ah an luhhnawh hna tiah theih a si. Tlaih ding in an umnak inn ah an luhhnawh hna i zaam an i timh caah meithal in an kah hna. An pafa in a hmun ah an thi colh. A fapa zong hi SSPC ralkap kuttang Pyusawṭhi a si i a pa zong hi SSPC ralkap nih sangbawi rian an khinh hnu in tualchung mi a phunphun in harnak a pek hna. Cu ruangah tualchung hriamtlai phu nih tlaih ding in an umnak inn chungah an luhhnawh ko hna nain zaam an i timh ruangah meithal in an kah hna i an thih hi a si. Hi khuapi ah a thli thup in siseh, langsar ngai in siseh, SSPC ralkap he pehtlaihnak a ngeimi paoh cu fakpi in dantatnak kan in pek hna lai, tiah Yisaco peng Pakapha nih an thanhmi ahcun an langhter. Muse khuapi ah suidawr ngeitu nupa hna pahnih pa pali nih an ramh hna. SSPC ralkap nih an uk ṭhanmi Taluk Myanmar ramri i a ummi Muse khuapi ah Suidawr ngeitu nupa hna pahnih cu mi zeiti hngal kho rih lomi pa pali nih an ramh hna kong Chin ramkulh hrambunh thawngzamhnak nih nizan June 9 ah an thanh. June niriat zanlei suimilam pathum le cheu hrawng ah khan Muse khuapi Tangsang ah khuasami suidawr ngeitu nupa hna pahnih cu an ṭin lioah motor pakhat aa citmi pa pali nih motor in an pah hna hnuah an ramh hna tiah theih a si. Suidawr ngeitu nupa hna pahnih hi motorcycle in an ṭin lioah meithal aa tlaihmi pa pali nih motor in an pah hna i an ramh hna. Mifir pali cu an tlai kho rih hna lo i aho an si zong an hngal kho rih hna lo. Ramh a tongmi nupa hna pahnih zong tangka zeizat le thilri zeizat dah an ramh hna ti zong dikthliar in hngalh khawh a si rih lo tiah an chim. SSPC ralkap nih an uk ṭhanmi Muse khuapi ah hin firmi thil cu ram le thahnawnnak a um lengmang nain dantatnak an pe kho hna lo. A luancia February 23 zongah khan Muse khuapi i a ummi 888 Barbecue rawldawr pakhat ah an chiahmi motorcycle pakhat cu mi zeiti hngalh khawh rih lomi pa pathum nih an fir tiah theih a si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Bawli.